Саха сирин олохтоохторо хатыыһы илимнээн холуобунай дьыалаҕа тардыллыбыттарын биһиги бары уонна мөлүйүөнүнэн ыстырааптаммыттарын истэ-билэ көрө сылдьабыт. Хатыыһы былыктыр көҥүлэммэт диэн санаа олохсуйуох курдук. Оттон бу билигин биһи экранмытыгар көстөр таблицаҕа сурулларын курдук биир хатыыһы бултааһын ыстырааба 160 тыһыынча солкуобайтан тахса. Биир муксун 70 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Бу тоҕо нэһилиэнньэҕэ наһаа улахан ыстыраап олохтоммутай диэн ыйытыы сотору-сотору күөрэйэн тахсар. Соторутааҕыта Ил Түмэн сир сыһыаннаһыыларыгар, айылҕа баайыгар уонна экологияҕа сис кэмитиэтэ ыстыраап кээмэйин намтатар этиини киллэрдэ уонна дойду бырабыыталыстыбатыгар туһаайыы суругу ыытары туруоруста. Харбыт улунна, мууспут уһунна, билигин күөллэр, үрэхтэр тахсан бу кэмнэргэ балыктыыр түгэннэр буолар кэмнэрэ чугаһаата. Онон бу тоҕоостоох ыйытыы буолар. Онон оттон биһиги бары сокуоҥҥа хараҕар эппиэттиир дьон буоларбыт быһыытынан бу бүгүҥҥү биэриини болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт уонна хайаан даҕаны ыйытыылаах этиилээх булаххытына ханаларбытын үллэстээриҥ. Көҥүлэ суох балыктааһын ыстырааба диэн бүгүҥҥү биэриини ааттыыбыт. Түрдэн 2 30 97 студияҕа нүмербит уларыйбат итиэннэ 8914 279 сүрбэкки 62 диэн нүмергэ илдьиттэрбитин ыйытыы даҕаны санаа үллэстиитин да быһыытынан ыларбытын санатабыт. Бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыырбыт биһигини Баһаалыста студия кэлбит ыалдьыттарбытын ыҥырабыт, баһаалыста киириэҕиҥ. Түгэһэнэн өссө Түгэһэнэ. Түгэһэнэн түгэ. Билиһиннэрэбит бүгүн чэппиппи курдук көҥүлэ суох балыктааһын ыстырааба диэн буолуоҕа. Онон тоҕостоох кэмҥэ ыйытыы, итии ханаа бар былааны кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Андрей Михайлович Находкин, Ил Түмэн сир сыһыаннаһыыларыгар, айылҕа баайыгар уонна экологияҕа сис кэмитиэтин председателэ. Үкэһэ. Прокопий Афанасьевич Кириллин Саха Республикатын экологияҕа министерствотын ууга сыһыаннаһыыларын уонна балыктааһыны сүрүннүүр департамент салайааччытын солбуйааччы. Түгэн. Иван Васильевич Яковлев Нам улууһун булчуттарын уонна балыксыттарын обществоларын салайааччыта. Үтүкээн. Уонна Любомир Николаевич Михайлов адвокат. Үтүкээн. Дьэ, ити биһиги бу биригэ Росрыболовство Саха сиринээҕи салаатын балык хаһайыстыбатын уонна эконография научнай чинчийэр институтун уонна биология институтун ыҥырбыппыт. Ол эрээри кэлбэтилэр. Онон сорох ыйытыр ырытыахтаах өрүттэрбит хомойуох иһин Ситэтэ суох буолар чинчилээхтэр, ол да буолар оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр бу маннык састаабынан үлэлээммит биһи көрөөччүлэрбитигэр быһааран биэрэ сатыахпыт. Сокуон аата сокуон, кэһиллиэ уһуохтаах диэн, оттон оччоҕо тоҕо биһиги ыстыраабы намтатабытый, салгыы ол аата тугуй уоран балыктаан диэн биһиги этэбит дуу, хайдах дуу, итиннэ Андрей Михайлович хайдаҕый? Тоҕо биһиннэ диэн ыстыраабы кыччатабытый? Баарын биэриэххэ. Манна биир өйдөтөн этиэххэ наада, дорооболорун сөтөгүл Саха сирин олохтоохторо, телевизоры көрөөччүлэр. Олохпут да балысханнык түргэнник уларыйар. Ону биһи өйдүөхтээхпит. Аҕай холобура куска биһиги лицензия ылбат буоллахпытына, ол туһунан түһээн да баттаппат буоллахпытына, билигин булчут кус сезона чугаһаатаҕына 99 бырыһыан арааһа лицензияны хайаан да ылар курдук дьулуһар. Оннукка үөрэнэн хааллыбыт дии. Ол иһин буоллаҕына олох хааммытын кытта тэҥҥэ эмиэ баран иһиэхтээхпит. Баар ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээхпит, общество эппиэттиэхтээх дии саныыбын. Ити бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына, ол да буоллар, холобура билигин дьон дьону соһутар, дьону үрдээҕин куттуур ити ыстараап кээмэйдэрэ. Ол сэнэтинэ ыстараап диэн буолбакка биһиги билигин ырытар боппуруоспут Ил Түмэн сис кэмитиэтин ырытар боппуруос хоромньу диэн. Ити хоромньуга буоллаҕына барыта сыаналаах. Биир балык сыаната бачча диэн. Ити дьэ хатыыһылаан көрөр. Хатыыстан саҕалаан балык көрүҥэ барытыгар бачча сыаналаах. Холобура эн ол үс балыгы көҥүлү оһох кэмҥэ туттаххына, ол биир балык сыаната үскэ төгүллэнэр буоллаҕай биллэн турар. Ол иһин буоллаҕына итинтэн уонна өссө суукка тиийдээн онно ыстарааба кытта биллэн биэрэр. Ити административный кодекс онтон салгыы 100 тыһыынчаттан улааттаҕына холуобунай кодекс эмиэ үлэлээн киирэн барар. Онон онто киһи өйүгэр баппат ыстарааптар киирэллэр буолла. Ол иһин буоллаҕына хоромньу, ол эбэтэр биир балык сыаната бачча диэҥҥэ биһиги бастакы саҕалааһын курдук ити үлэлэһэн эрэбит. Сыанатын түһэриэххэ Ол ата балык сыаната. Аа, балык сыаната диэн. Биир балык бохокуона оһох тутуллуу балык сыаната бачча диэҥҥэ үлэлэһэбит билигин. Өссө холуобунай кодекс уонна административный кодекс өттүгэр өссө тиийэ иликпит диэн этиэххэ наада. Ол гамма биһи билигин төһө кыалларынан холобура итинник итинник ирдэбиллэри ылыннахпытына кыаллан хааллаҕына холобура 100 тыһыынчаттан аһары барбатаҕына бу холуобунайдаммакка били ыстараап быһыытынан барыан эмиэ сөп диэн этиимиэ бар. Ол иһин буоллаана нэһилиэнньэттэ элбэх эти киирэр. Биһи бэйэбит да отчуоттуубут, нэһилиэнньэни да көрсөбүт уоннаттан бу араас ситимнэринэн улахан этиилэр киирэ тураллар дии дьон өттүттэн. Соһуйар уонна куттанар этиилэр. Тоҕо манныгый диэн. Ону хайаан даҕаны норуотта талыллыбыт дьон буоларбыт быһыытынан иннэ биһиги Ол ата чи эппиэт биэриэхтээхпит. Сөп, нэһилиэнньэ туруорсар өйдөнөр. Ол гынама сокуон ата сокуон диэн өссө ба этэбит холобура. Ол ата биһиги сокуоҥҥа инньэ диэн хуруллубут буоллаҕына, тоҕо биһиги сокуону кэһэн туран уоран балыктыахтаахпытый диэн ыйытыы үөскээн тахсар курдук дии. Иннэ эмиэ биир аҥардас биир өттүттэн эрэ көрөр эмиэ уустук. Холобура Өлүөнэ эбэттэн эбэтэр биһиги Хахабыт сирин өрүстэрбит эбэлэрбит биһини аһата олордохторо дии. Онотон илимҥэ киирбит баай байанай бэлэҕин курдук эмиэ көстөн хаалар хороҕор эпти. Били киирэн хаалбыты ылан өлбүт балыгы хайдах төһөп. Онно эмиэ буолан. Уктан кэбистин, онтон баран иһэн инспекторга түбэстин, онтукайын били туох курдук балаалар кэһии курдук буолан хаалар. Сокуону кэһии курдук буолан ирдэбили. Ол иһин буола билин биһи ирдэбил турар ди. Холобура эйиэхэ хатыыс түбэстэ, көҥүлэ суох кэмҥэ, эбэтэр көҥүлэ суох учаастакка түбэстэ, өлбүт буолун, тыыннаах буолун төттөрү. Олоччу бэйэҕэр чугаһата суохтааххын дии. Босхолонуохтааххын онтон дии. Оннук ирдэбил турар. Ата ити холуобунай дьыала тэриллэригэр хайдах ититти 100-тэн тыһыынча хас инне туох ирдэбил барый? Хас тыһыынча буоллаҕына дуу, ыстыраабы улааттаҕына дуу, хайдах холуобунай дьыала? Биһиги оттон үтүө үтүө киэһэннэн хакам дьоно биһиги оттон правовой государство олорор быһыытынан сокуон ирдэбилин ото тутуһуохтаахпыт. Ол курдук ити этилиннэ эрдэ бу административнай эппиэтинэс туох 38 статьяҕа бастаан ыстырааба икки аҥаартан биэскэ дылы, онтон үрдэлээн тыһыынча кубай, онтон иккис чааһыгар барар буллахха 5-тэн 10 тыһыынчаҕа. Ити административно, онтон элбэҕи туох элбэҕи бу браконьердаан диэн буоллаҕа дии. Окуону кэһэн туран балыктаабыт дьоннорго этиллибитин курдук уголовнай эппиэтинэскэ тардыллаллар 258 прим 1 статьянан. Ону буллаан ити барыта хорумньуну барытын рыбнадзорда барытын ааҕаллар. Ол элбэҕи аһара элбэҕи хиэре хиэр баппакка элбэҕи балыктааннар итинник холуобунай эппиэккэ тардыллыахтарын сөп. Онтон мин итиннэ өссө бу адвокат киһи быһыытынан этиэхпин баарым бар дьоммор бу рыбнадзордар диэн иһиттэхпитинэ били биһиги куттанабыт боростой балыксыт дьон. Итиннэ бу рыбнадзордарга эмиэ туһаайын этэбин бу бастаан тутан баран профилактика үлэтин күүскэ ыытан бу хэритии өттүнэн игин күүскэ үлэни ыытыахха наада уонна итин көрдөрөр иһитиннэрэр бу компаниянан өссө көрдөүүлээхпин бу эмиэ сырдатан бу дьоммутугар эргэбитигэр хаһыат нөҥүө буоллун, телевидение нөҥүө буоллун бу ыстарааптар үрдээтилэр диэн холобур элбэх киһи билбэккэ олорор. Бүгүн ити бэҕэһээҥҥиттэн ити бу муссилиисэ кынна быкытыгар онно бу элбэх киһи хатыыс ыстарааба оччо эбит дуу диэннэр соһуйаллар ити. Ити таблицаны көрдөрүөххэ хатыыс иһин ыстыраап кээмэйиттэн уонна яһыныттан тутулуга суох 160 тыһыынчаттан тахса солкуобай диэн. Таблицаны баһасы көрдөрүм. Бу хантан ылыы сыппарын? 160 тыһыынча диэн отто ити 18 сыллаахха сокуон таххыбыта правительство Российской Федерация сокуона онно олоҕуран ити ыстараап олохтоммута. Онтон ити кэлин бу 2 сылын араатыгар бу муксуҥҥа үрдэттилэр быһылаах дии үрдэттилэр бу 70 тыһыынчаҕа дылы. Ону бу туохха хатыыска 4 сыл ынараатыгар хайаабыт буолла ылыммыт буоллахтан ити муксуҥҥа 2 сыл ынарата. Ону буллааны бу биһиги оттон бу түгэнин туһанан дьэ норуот ханаатын истэн бу хис комитет Ил Түмэн депутаттара норуот талыллыбыт депутаттар бу болҕомтоҕо уураннар ити правительство Россия правительствотын туруорсайдылар ото хайҕабыллаах дьыала. Оннук. Ити тиэхпит Прокопий Афанасьевич министерствоға ити департаменты хүрүннүр киһи быһытынан көрдөххүнэ. Инне үтүө киэһэнэн, күндү көрөөччүлэр. Ити ыйыппыт боппуруоска холобура туох диэн эрдэ ити постановление таххарыгар такса размерин туруоралларыгар научный тэрилтэ бар. Институт рыбного хозяйства России диэн, ВНИРО диэн. Ол тэрилтэ бэйэтэ методика оҥорбута. Ол методикаҕа барыта маннык формуланан суоттаныллан турар. Формула иһигэр буллаҕына бу балык төһөнөн, төһө бириэмэнэн, төһө сыаналаахтык восстановить гынарын суоттааннар биир формула оҥорбуттара. Бары балыкка барытыгар дойду үрдүнэн туттуллар гына. Ол формуланы сирдэтэннэр барытыгар сыананы таһаарбыттар. Ол түмүгэр 160 тыһыынча ити хатыыска тахан кэллэ. Хатыыс бэйэтэ буллаҕына особо ценный вид рыбы диэн. Оччоҕо биир хатыыс сыаната эмиэ улахан диэн буолла. Кээмэйтин улга биир иччэ сыаналаах. Кээмэйтин улахан, кини промышленный возврат диэн, ол это искусственное воспроизводство икрата бу үөскүүр холобура мөлүйүөн икраттан хас эрэ личинкэ таххар диэнэ олох кыракый нооһолай нол нол 11 тыһыынча суота тыһыынча лаах көрдөрүү инти буллаҕына барытыгар сыанатыгар эбиллэр уонна биир личинкэ сыаната молоть малек сыаната төгүллэнэр уонна ол түмүгэр буллаҕына ити 160 тыһыынча таххан кэлэр хас биирдии балык иннэ туга арааһынай холобура көрдөрүүлэри биологията арааһынай. Ити балык бүтүн Россията балык хаһайыстыбатын научнай институтуттан олох научнай методиканан аахпыт. Он үс тыһыынча диэн да. Ох, осен ити солтуонга таһаарарыгар. Биһи ону ити формулатын барытын хас биирдии букватыгар барыта коэффициеннаах. Ону барытын то бу үс түөтүйү быһа үөрэттибит. Уонна манна киирэн хайдах гынан аччатабыт диэн ити маннааҕы ити балык хаһайыстыбатын федеральный агентство филиалын кытта үлэлээммит ити алтуон аҕаска таһаарбыппыт. Буолуон сөп биир коэффициент ылан кэбистэххэ диэн. Оччотугар буоллаҕына ол гынан баран ааспыт сессия ити вопрос ааспатаҕа өссө түһүөн наада диэн. Оннук. Иван Васильевич эн балыксыттар интересин көмүскэй быһыытынан ол бу түһүүтэ туох оруоллаах буолуй? Аттан туох буолуй үтүө киэнэ Саха сирин олохтоохторо. Оттон бу балык түһүүтүттэн дьон кэм билигин туох буолла дии. Олус элбэх киһи бу билин эппиттэрин курдук билбэккэ олорор. Бу лицензиялэнэн балыктанарын. Бу анал участоктар бааллар Саха сиригэр 26 дии. 26 участокка бу участоктар сиргэ бу хатыһы хабыахтаахтарын эмиэ билбэттэр. Оттон бу билигин туох буолла дии. Дьон билиэн наада бу олох бобуулаах балык буотах дьон холобур бобуулаах диэн сылдьан түбэһэллэр үксүлэрэ лицензия. Иван Васильевич өссө салгыахпыт биһи билигин эчэттибит олох бобуулаах балык буолбатах кэлэр түһүмэххэ бу ыстыраап оруола туох буоларын көрүөхпүт. Балыктааһыны хааччахтааһын сүрүн сыала-соруга айылҕаны харыстааһын диэн. Ураты харыстанар балык көрүҥүн элбэтии. Оттон бүгүн биһиги бу балыктыыр кэм чугаһаабытынан балыкка ыстырааптар тустарынан кэпсэтэ олоробут. Ордук чуолаан хатыыска. Ити хатыыс балык диэн барыбытын да тону аймаабыт буоллаҕа дии. Ити эттибит диэн. Олох көҥүллэммэт балык буолбатах диэн. Оннук. Вот көҥүлү хайдах ылабытый? Хаһан ыллыктааҕый? Көҥүл оттон бу Хакаби сиригэр Россия хокуонунан месячник диэн бар, сааскы күһүҥҥү диэн. Бу билигин билиҥҥи кэмҥэ ыам ыйын 15-тэн бэсин 15 тылы месячник. Но народ инеме өйдөөбөт месячник кэмигэр бу сетными орудиями диэн балыктыыр бобуллар диэн. Ол ата илимниир. Илимниир, муҥхалыыр бобуллар. Оттон спортивный рыбалка диэн хаһан бар көҥүл. Спиннинг, удочка, донка ити билим балыктыыр көҥүлэнэр буолар дии. Онтон месячникте атын кэмҥэ холобур киһиги ити анаммыт 106 участокка бу Якут рыббот диэн тэрилтэ бар. Якутскай куоракка Каландаршвили 5, онно уонна улуустарга распространителлэр бааллар, холобур биһиэн Амга мин барбын. Онтон кэлэҥҥи тиһиги холобур илимҥэ биир көҥүл 10 хонукка бэриллэр. Хөп, аҕыс мэһэх биэһэн, 10 хонукка онно суточный нормалаах, ол ону эн холобур ити сордоҥун, кыһытайын күстэҕин алыһарын иин барыта киирэр буолла дии. Уонна ити дьэ этиллэр ити особо сыны породы рыб ити хатыыспыт эмиэ атыланар. Биир лицензия 10 хонукка бэриллэр, холобур 10 хонукка эмиэ балтараа тыһыынча. Ол аата онно үс штука этэбит. Үс штука киирэр, аха. Ол онно туохтаах дьон өйдөөбөт ити размердаах ити маан прокуратураны чэппитин курдук 62 сантиметртан кыра буолуохтаах диэн. Оҕото кыра буолуган сиппит балыга кыраны туттун ыытан иһиэхтээххин диэн. Уонна оттон туох буолла дии хатыыс холобур или мен холобур биир балыксыкка уон хонукка биир илими балыктыыр буоллаххына көҥүллэнэр да өрүскэ. Онтон хатыыһы буоллаҕына эн хаһы баарлыаххын сөп төлөөтөххүнэ. Сөп. Холобур. Сара, сүбүдэ итини этире. Холобур 10 хонукка мин илим ыллым. Аха. Илим көҥүлэ. Илим көҥүл ыллым. Аха, уонна бу месячник бүппүтүн кэннэ хатыыска бардым. Но мен атын ыалдьыттардаахпын, туохтаахпын мен икки лицензияны ыллым. Көҥүлэнэр миэхэ. Үс тыһыынча төлөөтүм, мин алта хатыыска ыллым. Ол мен алта улахан хатыыһы хаптым. Аха, көҥүлэнэр буолла миэхэ. Ол ыалдьыттарбар биэрдим, бэйэм осайдым, дьоммун кэһии таһаардым диэбит курдук да. Оннук курдук. Ону оттон туох буолла диэ. Буолбута суох. Онтон ити ону таһынан ити эмиэ тууччахпытыгар иҥин эмиэ туспа лицензияланар, ити эмиэ туспа биир сыаналаах балыкпыт. Ити эмиэ көҥүллэнэр. Уонна оттон күһүҥҥү өттүгэр эмиэ оттон балаҕан ыйын 15-иттэн алтынньы 15 эмиэ месячник. Ити кэмҥэ эмиэ илиминэн балык балыктыыр бобуулаах. Онтон боростуой таһаҕалыы бэйэбит бултуур балыкпыт ото хобобут мундубут бу билигин эмиэ месячник кэмигэр илиминэн бобуулаах. Аха, онтон туох бүттэҕинэ оттон биир киһиэхэ икки илим көҥүллэнэр. Тугуна кэнники бу сокуон киирбит уларыйыыта биир эмиэ элбэх киһини билин долгутара буолуо, ити илиммит эмиэ биир халааһына диэн буолар. Аха, ити эмиэ элбэх киһи билбэт. Холобур, бу любой илим биир киһиэхэ илим нүөмэрдээх буолуохтаах бирка. Кини заявкалаан, бу тугар илимигэр холобур, илим уһун отуттан кылгы уһуохтаах 30 метрэ, туруута чэ метр, балтараа, ото ешиятэ дьэ 35-тэн алак, 35-тээх төрдүннээх, төрдүн бэстээх биэһиннээх ону. Төһө баар илимикен заявкалаангын регистрациялатаҕын бэйэн аккар. Билин госуслуганан буолан турар. Госуслуганан киирэҥҥин ол илимҥин биркадан баран холобурен ити этэбит тими хобулуу сылдьабын мин арай биркам хоох ити уже нарушение закона диэн. Эп илимин эмиһэтне көҥүллээх буолуохтаах, нүөмэрдээх буолуохтаах. Те билин Ото оттугу жамын боростуду илимне эбеппин да. Илимнигин, но илимин эппитим курдук биркалаах буолуохтаах. Биркалар бу. Биир төгүллээн ылдын да бүтэр ба. Ити хаһааҥҥыттан бу бирка диэн? Бирка ме Тыһынча хүрбэ ыллаахтан. Ыллаахтан эмиэ Баһылтан бэт. Закон таххыбыта отдельно любительскай балыктааһын туһунан. Ол чэрчитинэн былаана федеральное постановление таххыбыттар. Об обороте жаберных сетей в России. Ити собоҕо ыйым бартыгар. Сибииргэ уонна бу илин хоту сытар регионнарга эрэ көҥүллэнэр илими туттааһын. Но условиялаах онно биркаламмыт буолуохтаах. Хас биирдии илим. Отол биркалааҕа маҕаһыыҥҥа онну биркалаах сыллар да битэр хантан ырылык. Ох, бу манна Росрыболовство территориальное управлениета бар. Каландаршвили 5 эмиэ. Онно бараннар илиилэринэн заявление хөрүөхтөрүн сөп, или ол эппитин курдук Госуслуга. Госуслуганан быйылгыттан Заявка берен. Заявка берелдер. Мен бэйэм боруобалаан турабын. Үс эрэ хонук. Максимальный срок предоставления услуги диэн олото. Үс хонугунан уже эйигин биркалаана эппиэт кэлэр. Олох тэпчики. Соспакка береллер. Ол нүөмэргинэн олоҕун тухары даҕан. Биирдэ ылдын даҕан. Илимгин эрэ олоротаан холобура оннук жа размерга. Холобура адьаннарыйын булла диилим. Уларыта уларытаан тутта сылдьаҕын. Мин илиммин илимнээхпин биркалаахпын. Биргэ төрөө быраатым ол илиммин туһанна. Оччох ири. Нарушение. Ол именно бу пользователь бэйэтэ туттар. Именно хас биирдии. Минной, аха. Оттон билигин маннык өйдөөтөххүнэ туох курдук була. Холобура бултургар сааҕар докуманнаах инде. Оннук курдук. Ол курдук. Илимин. Очо туй оҕом уонаҕыс саһыгыр диэри эмиэ илимнээбэт да. Ох, тугунан 16-тын сокуону саһан туола даҕаны Бирка берилер. Аха, заявкалаан кыйыан сөп. Аны биркаҕын илимҥэр баайан биһаҕын холобура. Аха, нүөмэрэ бар. Өргө өрүскэ хатар буллаҕына рыбинспектор кэлэн көрүөхтээх. Бу кимий диэн. Бирката оһох буллаҕына илимҥин илдьэ барар. Баралар. Тирene битти. Тыга киэбит. Мин биркалаахпын кини бирката оһох очоҕуна. Кини ылдьыт. Ылдьыт. Ылдьыт буолан хэпта. Эрдээччи. Блин, суточный норма диэн баар. Алаакка утуйа да сытар киһи суточный норма балыкка көмөлөһөдөр. Суточный. Хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии киһиэхэ. 5 кило. Онтон балыктарынан арааһынай буолар. Биэстии, уонну. Ото собоҕо хадая холобура. 205 штук. Штукада. Собоҕо элбэх. Штукаҕа. 205 штук. Суточная норма. Холур билин муҥхаар эмиэ биир кэрдэнэр. Ити билигин улахан муҥхалар бааллар дии. Ити эмиэ кыра этэ, 100 метр атыла этэ. Ону туруорсаммыт ити эмиэ 105 метр. Туруорсаммыт 105 метр луохаттар буппут. Тоойдугу биһи отон нэһилиэктэрбит муҥхалара бары улахаттар буолла диит нэһилиэк ото күһүҥ муҥха дьэ муҥхалара. Ол иһин оннук ити хайааммыт эмиэ улаатыннар буппут. Ону ити эмиэ биир үчүгэй туох опыт уларыттахпыт дии. Сүүс эрэтэ буолла дии. Ону 105 ҥэ улаатыннар буппут. Билин онон бииркэ биэрэллэр 105. Ити осынан или муҥха диэн Саха сирин туруорсуута буолла. Саха сирин салалтатын депутаттарын туруорсуута. Холобура регион ити биир бар ситиһии быһыытынан эттэххэ, аны туран туруорсуу ситиһии быһыытынан эттэххэ эмиэ хатыы эмиэ хакар эрэ көҥүллэнэр. Олор Сибирская сөтөр диэн. Эпти. Хака сирин эрэ. Атын региоҥҥа олоххун Лүөнэр үскэрэ. Атыҥҥа хоох. Тохтора? Өлөнөр үскэрэ. Өлөнөр үскэ кини бассейннарыгар. Бу буллаҕына туох барса биһиэхэ ВНИРО диэн дии бүтүн Россиятааҕы балык хаһайыстыбатын уонна эконография научнай чинчийэр института Саха сиринээҕи халаата биһиэхэ сыыппара биэрэн турар. Институт Лена уонна ити Бүлүү итини Алдан өрүстэргэ хатыы сахсааны хылата чинчийэр. Быйылгы түмүгүнэн Өлөнөр үскэ Өлөнөр үскэ хатыы сахсаана 1 200 000-кэ тэҥнэһэр эбит. Ол аата сүрбэ 6 тонна балык бултаныан сөп диэн. 60 сыллартан бу 1990 сыллаахха диэри хатыы сахсаана муҥутуурдук кыччы сылдьыбыт эбит, 2019 сыллаахха таҥнары түһүү кэнниттэн билигин кыралаан эбиллэр эбит. Оннук баар. Билигин 605 тонна баар дииллэр. Итинтерин курдук только 106 тонна хайан сөп диэн. Көҥүллэнэн балыктанан сөп диэн. Ото квота берер. Булга. Били популяцияга отрицательный маннык популяцияны подрыв оҥорбокко балыктанан сөп. Объем 106 тонна диэн. Оловра. Ирен балык бааларынан бар гынан ти квота ограничивайдыр. Паспортын эспеккена. Аха, холобура эттибит бу кэпсиил олорбут сөп. Көҥүл бар буолун сөп, аҕыйах да буоллар, үс да буоллар тоҕол көҥүллэнэр, лицензияҕа таланар. Оччо тоҕо дьон уоран балыктыыр инден. Эн бир ити тахсан кэлэ туран хас. Ити ити нар турар. Онтон оһуоба сокуону оҥорор дьоҥҥо уонна сокуону тутуһуннарар органнарга ити вопрос наһаа күүскэ турар. Нэһилиэнньэ норуокка ити вопрос улаханын турбат холобура. Тоҕо этэгин биһи төттөрү дьарыкпыппа. Биһи билигин айылҕабытыгар хим биир сахалар урут уруккаттан ампаарбыт курдук сыһыаннаабыт. Бу биһи бэйэбит байбыт, бэйэбит дуолбут, бэйэбит отоннуубут, бэйэбит балыктыыбыт диэн өйдөбүллээхпит. Ол хомойуох иһин билигин сокуоммут наһаа кытаатта уларыйда. Эппитим курдук ити илими, муҥханы, хатыс бу Өлүөн өрүскэ уонна бассейҥа көҥүлүн оттон элбэх туруорсууттан ити барыта. Хаһыра көмүскээн олорор буоллаайы. Ол иһин төһө кыалларынан тутуһа тахтааппыт. Ол гамба хомойуох иһин оттон хокуону кэһэр дьоннор, хоруйан кэһэр уонна билбэттэриттэн таһаарар дьоннор оттон биир. Урут да бааллар это, билигин да бааллар. Отону билбэттэриттэн диэҥҥэ ки бырастыгыныллымын хөп та. Ону адвокат быыт. Оттон ол өлбүт биир хатыыс түбэстэ эбэтэр хайдаҕар. Туох диэн итинэ этэбин. Ол сенен хокуону билбэккиттэн эн эппиэтинэстэн босхолуммаккын. Диэн бар. Хокуону билиэхтээххин. Билигин тем более бу биһиги хайды хайды кэмигэр олоробут. Хайды үйэтигэр. Хас биирдиибит компьютер төлөпүөннээх. Ханнык бар Гуглга киирэр. Холобур балыктыы баран иһэн холобур Гуглга эти хайан штраф диэн хэп, закон диэн хэп, рыболовство ити Правила рыболовства. Правила рыболовства ити түүрбүскэ ити уларыы таққа турар. Итинне оттон ногу со временем олар хатыктак. Хас бидди ки. Билигин холобура элек, холобур курдаттака. Куйуру биһиги эмиэ олох бэйэбит төрүт дьарыкпыт диэн этэр этибит. Билигин эмиэ куйурун туохха киирдэ. Булт сэбигэр сэбиргэлэр эмиэ киирдэ. Эми эми бир Ол кылана. киирэрэ эмиэ куһаҕан. Оттон эмиэ биркаланна, Биркаланна, эмиэ ньүөмэрдээх ньүөмэрдэннэ, була эмиэ эмиэ бу. регистрацияланна. Ону биһи урут бу биһи төрүт дьарыкпыт диэн ханы хидябыт. Ол гамма ирдэбилбит эмиэ оннук буолла. Атын регионнар куйурдуулар эбит. Атын регионнарга биһиэхэ майгынныр бар, Ямалларга, но куйур диэн биһиэхэ аҕа эрийэр бар. Оны ити дьону иитэр. Хобон хобону холобур биһиги хебеске хою саҕаннаттан дьоммут хайыннары кыһыннары хоболуур этилэр. Мен холобур таайбар Ньурба Манчаарыгар херии бэтэрээнэ Хэмэ Николаевич Тимофеевка холобур хаас хайын даҕаны оттуһуддьан хоболуур этибит. Кыһын даҕаны. Отто билигин бобу хааччах. Бобу Бес бада иин он бес хааччахтааһын иигэр диэн. дылы. Хааччахтааһын диэн. Хааччахтааһын. Нерес ыам кэмигэр. Ыам кэмигэр бесин ыам ыйын 15-тен бесин 15. 15-гэр дылы. 15-гэр дылы. Онно балаҕан егер диэтин дии. Онно көҥүл. Көрөр мин туга тэрмитим че угуйка тохтуохпутугар диэри сүрбэ алта хирге көҥүллээх диэтибит хат. Участок бар. Вот ичи участок ханна бар? Сүрбэ алта хирге бар Лена бассейныгар. Ол ата Бүлүүгэ, Алдаҥҥа, Алдан өрүскэ, Бүлүү өрүскэ, Ленаҕа баалар ити участоктар. 13 Основном Лена. 13 улус кете да? Ча Лена Он өрүскэ үс улус. болбатах. Ол Ол Лена өрүскэ бар. Лена Лена өрүскэ. Лена өрүскэ. Оны таһын Алдаҥҥа Бүлүүгэ. Алданга бүлүүгэ де бас. Приток притоктарыгар. Притоктарыгар ки. Бассейн Лена диэн буолар диата. Онтон Ол онно сетте организатор бар, уһун болдьоххо сыһырыллыбыт. Ол сетте организатор быллаҕына билигин путевкалар атыылыыр холобура нэһилиэнньэҕэ. Онтон атын сирге балыктан көсүп боллаҕына көҥүллээх да буоллаҕына. Хоох, онно көҥүлү хоох булла. Көҥүл суох. Участок буолла, Көҥүллээх көҥүл суох. учаастага хурулла сылдьар. Эн ханна балык? Участокка эрэ көҥүллээх. Оны участоктар оттон билиҥҥи өтө пиппи курдук компьютерга бартаба границата ыйыллан турар, указателлэр баар буолаллар. Да. Ол ол эрэ границаға холобур хатыы сылбыт булахан хабыахтааххын диэн. Баттына тоҕолуур туохха онно хаппаккын. Тойдугун отиэнне туохтар зона охраны диэннэр им бааллар туспа. Биһиги ото участок таһыгар балыктыыр көҥүллэммэт ол хатыыһы. Уонна биһи дополнительно билигин хатыыс осетровой диэн ааттыыбыт. Участок оҥоро сылдьабыт дополнительно. Булуҥҥа оҥоруохпут элбэх Өлүөхүмэҕэ да. Среднем отукка дылы минимум 30 бар буолуохтаах. Сөп, биһи билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэлэр түһүмэхпитигэр федеральнай сокуону уларытар кыах баар буолуо дуо диэн ыйытыахпыт. Түрдэники тутаҕыс тоҕуһун сэттэ эриэн кэлээриҥ итиэннэ илдьиттэргитин эмиэ күтэбит биһини эмиэ Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар сис кэмитиэтэ көҥүлэ суох хатыыһы уонна муксууну балыктааһын иһин ыстыраап кээмэйин намтатар этиини киллэрдэ. Бу тугу быһаарарый итиэннэ бу уларытыы федеральнай таһымҥа көрүллүө дуо? Бу туһунан кэпсэтиибитин бу түһүмэхпитигэр саҕалыахпыт. Ол иннинэ ити учаастакка балыктааһын диэни биһиги чопчулуохпут диэтибит. Ити билигин сүрбэ алта учаастак диэн хатыыс кэрэ диэн эттибит. Онтон атын эбии отукка диэри өссө диэн. Ти хатыыс эрэ балыкка. Онтон атын балыктарга хайдаҕый? Атын балыктарга балыктааһын быраабылата этэринэн, күрүчүөгүнэн, ол ата спиннинг, күөгү, любой ууга балыктыахха сөп туох да докумуона суох. Но суточная норма иһинэн. Манна суточная норма диэн баар, оттон элбэхтэр билэллэр. Хас биирдии балыкка турбута, холобура, хордоҥҥо биһиэхэ 5 штука, бу куорат анныгар индия курдук элбэх. Ону балыктыахха сөп любой. Күөлгэ, любой өрүскэ спиннингынан, күөгүнэн балыктыыр көҥүллэнэр. Уонна тугун закидушканан да, ити күрүчүөк тугуна. Күрүчүөк күрүчүөгүнэн балыктааһын. Ол таһынан илиминэн балыктааһын 2 тыһыынча сыллаахха көҥүллэммитэ. Ити этэн аһарбытым курдук бу биһи региоммутугар. Оннон буллаҕына республика үрдүнэн 179 учаастакка өрүс учаастагар балыктыыр көҥүллэнэр биир илиминэн 30 метр уһуннаах илиминэн биир киһиэхэ. Инне хараҕар эмиэ араастаһар этэ дии илим хараҕар. Хараҕа буллаҕына Хараҕын хараҕа хүрбэккиттэн улахан буолуохтаах. Сүрбэккиттэн кыра буолуохтаах. Да, кыра буолуохтаах, онтон улахан буолуохтаах. Ол этэн аһарбытын курдук биир калыныахтаах ол илиммит барыта. Уонна хоту сытар күөллэрбитигэр 400 күөлгэ эмиэ илимин туттар көҥүллэнэр. Ол таһынан өссө манна туох диэн баар соболоох күөллэргэ любой күөлгэ икки илиминэн хоболуохха сөп. Биир киһи икки илимин туттар. Только хараҕа төрдүнтэн кыра буолуох. Төрдүнтэн кыра буолуохтаах хараҕа. Уонна муҥханан. Ол икки буоллаҕына төрдүнтэн диэ. Ол именно собоҕо. Төһөп. Икки илимин иккиэннэри төрдүнтэн кыра буолуохтаах. Оннук. Уонна муҥханан 105 метр уһуннаах муҥханан балыктыыр көҥүллэнэр. Суточный нормабыт собоҕо 205 штука биир киһиэхэ. Онтон эн учаастакка хонор түгэҥҥэр үс суточный норма көҥүллэнэр. Эн учаастактан Ити суточный норма. Онон буллаҕына ити хүрбэ алта участок именно хатыыс балыктыыр участоктарбыт. Ол таһынан өссө биһиэхэ участоктар бааллар. Онно хатыыстан ураты балыгы балыктыыгын ити. 179 участокка, өрүс участогар. Ол таһынан ити күөллэрбитигэр Хоболоох күөлгэ свободно балыктыыгын. Ну, илим илиммитигэр ирдэбилэ биир, биир каламы буолуохтаах, нүөмэрдээх буолуохтаах. Ото эти холобура атыылыылар дии собону. Опсен атын балыктары. Дии чейин бир промышленный диэҥҥэ киирэр була дии да. Промышленный балыктааһын диэн ол ата коммерческий диэн. Төһөп. Ол ата онну квотаны хиги бират. Квотаны биһи договор түһэрсэбит министерство. Онно би договорун ылан баранна туохха рыбохранаттан тиийэн разрешение алаллар хин бир. Бир көҥүл. Окончательный документ көҥүл буолар. Көрөччүнү холбуоххара истэбит үтүө кэһэнэн. Дорогоро. Браво. Үһэбиттэн дьулусхан бапай кыттыһан эрэбин. Дара. Ийэ дойду көмүскэлин сэриитин кэмигэр балык боҕону фроҥҥа диэн балыктаппыттара. Ону мин эдэр сылдьаран сэриилэспит дьонтон ыйытааччыбын да. Саха эриттэн балык төһө тиийээччиний диэн. Биир да киһи саха эриттэн кэлбит балык диэннэр сиэппэтэхтэрэ диэн. Ыйытыым маннык. Бу дьаһаҕы кэһэннэр бултаабыт, балыктаабыт дьоннор балыктарын тутан ылаҕыт. Ону ханна гынаҕытый? Оҕо дьиэтигэр дуу, ханна дуу биэрбиттэр диэн истэн икпин. Сөп, махтал. Рен кэлбиккэр. Дэрэ, тутуллубут балыктары ханнык гынаҕытый? Рыба охрана. Ити рыбнадзор баара буоллар чопчу эппиэттиэ этэ манна ити вопроска. Это мин Росимущество бериллер ити суут урааҕынан дальше ханна барарын чоп билиин этэр кыһыл. Холучан представительгин диэн эн биле лицензия бераҕын. Мин лицензия беребин. Эн бу ыстраптыыр игин быраабын хоох. Ох да Мин булчуттарга боростуой балыксыттарга бу доступный гына хокууну кэспэккэ балыктыыларын хитиһэр хылаан. Баһаран биэрии. Баһаран биэрии. Росимущество бериллер диэн. Государственная собственность. Мен ити тугу хайыктаатым аспыт түмэххэ тиэхтээтим. Оны хим бир ыйтыам хөп. Холор ыстырабы улаатыннардылар чэти. Түт сылынара түддетибит да. Сүс сыл Ол түмүгэр хайыры балык ахсааны элбит хайырду. Ити запретительная мера диэн. Самый основной бу функцията дьону бобуу диэн. Дьон тутуһуктаах. Оччоҕуна ол балык хапааһа манна биһиэхэ бар буолар. Тобот ити 4 сыл иһигэр ини үөрэтэн кэтэн көрдүлэр дуо холойон коллегалар. Ким кэтэн көрөр итини? Институт рыбного хозяйства диэн бар. Оттон кинилэр этэллэринэн бу охраннай мероприятиялар бааларын түмүгэр хатыыс өссө даҕаны баар хаха эригэр. Лена бассейныгар балыктанар диэн этэллэр. Штраф улааппатаҕа бит буоллар ахсаанах акыччы диэн да. Оттон упсанан улааппатаҕа буоллар диэн буотах бу туохха хара булламмата буоллар диэн. Били внимание бэйэтэ ууруллар именно хатыыска. Хатыыс ыстараабы улахан, соответственно, онно миэрэтэ эмиэ улахан буолла. Уголовнай кодексынан көрүллэр. Биир хатыыһын 100 тыһыынчаттан тахха ущербтаах буоллаҕына, то 160 тыһыынча буолла билигин. Биир хатыыска уголовный дьыала тэриллэр араас. Ону буллаҕына ити маҕан этэн аһарбыттара эмиэ. 68 тыһыынча 68 тыһыынча буоллаҕына, либо 100-тэн кыра буоллаҕына, биир балык аайы диэбиккэ дылы уголовный дьыаланы хуата буолла дьон. Простой дьон. Билигин биир балыктан халтаан ити араас уголовный кодекс тугунан көрүллэр, хараҕанан көрүллэр. Бу холобура ити туга кытчаата. Сүүһү Ущербатыла. даҕаны особо крупное деньги киссен уголовное дело болар ба. Ити размерыттан тулга хох диэтибит. Олох тутулга. Че ил түмэн холобура то баһарынылыннаны билендир Михайлович. Тоосайынан Россия правительствотын өттүттен онна Государственная дума өттүттен, Госдума депутаттарын өттүттен көрөбүтти. Күн түүн ыстарап кәмә улаата турар. Бары көрүҥҥэ барытыгар. Эн билигин бу массыынаҕа туга хоох, элемени хоҕолорор буоллахына эмиэ үтүмэн үгүс ыстараабы. Бу зебраны дьон туоруу сирин аһары барды. Аны бары билэбит. Бары билэбит. Ол ата буоллаҕына туох диэххэ улахан биричиинэ бар улаатыннарарга. Ол иһин буоллаҕына ити ыстараап улааттаҕына дьон тардынар диэн өйдөбүл бар диэн өйдүүбүн. Россия правительствотын өттүттэн уонна Госдума өттүттэн. Ыстарааптар бу барыта улааттылар. Ол эти балыкка эмиэ тиийдибитти. Ол иһин буоллааттан төһөтүн да иһин оттон тыа сирин дьоно үлэһит, үлэлии хамнаһы дьэ кыра дохуоттаах дьон. Ону биһи өйдүүбүт буолла. Ол өйдүү сатыыбыт буолла. 160 тыһыынча диэн биир балыкка диэн хүрэ бэтти. То ол гыма үлэлии турар ити. Хомойуох иһин. Онон буоллаҕына биһиги Саха Республика правительствота даҕаны уонна Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньах даҕаны биһи Российскай Федерация ити таһаарар дьаһалларыгар бэйэбит бырааппытын туһанаммыт туһайан этиэхпитин сөп. Маны уларытын, маны кыччатын бу онно оһох диэн. Дакаастыахпытын наада. Отоно дойду бырабылыстыбата хайдах ылынна? Араарайдаан ылынар. Хороҕун билинэр. Ити холобура туох өттүн эттибит дии. Илимей муҥханы көҥүллээтилэр дии, көҥүллээбиттэрэ дии. Ол курдук биһиги этиибит күүстээх уонна кинилэри итэҕэтэр буоллаҕына ону ылыныахтаахтар, билиниэхтаахтар. Официальный документ буолла. Обращение диэн ааттара ньуччалыы. Ото иче бу сумматын кытчаппыппытын кинилэр ол холу коэффициент, хорох коэффициент хохчиит. Билигин биһиги ааспыт пленарный мунньахпыта сессиябитигэр ылымматылар. Депутаттар утардылар. Биһи депутаттар. Үгүстэр утардылар. Ити икки аҥаар төгүл кыччааһын утардылар холобура. Биһи кинилэр bir вариаммытын утардылар. 68 тыһыынча буолбатын дииллэр. Өссө аччыан наада дииллэр. Аа, өссө аччыан. Ол иһин биһи бу бу бэс ыйыгар бэс ыйын 11 күннэригэр буолар сессиябытыгар пленарнай мунньахпыта өссө биир варианы киллэрдибит. Бу дьэ үлэлиир сулууспалары бараларын кытта, тэрилтэлэри бараларын кытта сүбэлэһэммит мунньах оҥордубут уонна ити формулаҕа эмиэ биир варианы көрөммүт эмиэ аччатан киллэрдибит. Ото ол аастаҕына биһиги ити обращениебыт Российской Федерация правительства тиийиэҕэ. Ити иннинэ биһи комитетпа холобура бу Өлүөнэ өрүһү чэбдигирдии боппуруоһугар уонна инспектордар били недропользователлэр били тугу экологияны адьаттахтарына инспектордар түргэнник тиийиилэригэр эмиэ икки обращениены оҥорон турабыт. Ил Түмэн аатыттан. Ол курдук бу үһүс туһаайан этиибит буолар. Российская Федерация правительство. Быһырыга буоллаҕына ити таксаны кыччатарга диэн. Биир балык сыанатын кыччатарга диэн. Сөп, көрөччү бар, истэн кибиэххэ холбуубут эфиргэ таһардыбыт үтүө кээнэн. Алло, здраволорун. Здраво. Мин Төҥүлүттэн Титов Иннокентий саҥарабын. Манны боппуруостаабы. На хааччахтааһынын муҥунтан аллар депутаттар, госдумалар уонна туох да үлэ үлэ туох да үлэни ыыппаттар дуу дии саныыбын. Нэһилиэнньэни на хааччахтаан куттас оҥордулар уопсайынан нэһилиэнньэни. Наһаа куттамсах буолла, нэһилиэнньэ барыта куота сылдьар онтон-мантан, бултааһынтан-алтааһынтан. Сахалар былыр-былыргаттан бултаан-алтаан аһаабыттара. Ону хааччахтыы буоллахтарына табыллыбат буолла сахаларга биһиэхэ. Ону туох диигитий? Хөп, махтанабыт, эриэн кэлбиккэр. Эрэ. Ото Хөпкө этэр. Хөпкө этэр. Ити мин хөпсөһөбүн ити олохтоохуттара. Туох диэн оттон барыта хааччахтаан, барытын куттаан чахчы ханна тиийэбит диэн. Оттон ол иһин оннук буолбатын туһугар биһиги уһуйаанта хаҕалаан, оскуолатта хаҕалаан правовой культура үрдэтиэхтээхпит. Хокуну кэһиэхтээхпит. Биһиги холобур миигин ким да ыстарааптаабат. Мин ити Андрей Михайлович эппитин курдук ремеммин кэтэбин, скороспун үрдэппэппин, холобур массыынаны ыыта сылдьан. Холобур бэрээдэктээхтик илдьэбин буолла. Аргыс испэппин, чөл олоҕу тутуһабын. Оччоҕо ким кэлэн ыстарааптый? Тоҕо баччааҥҥа диэри ол ыстарааптар киирбэккэ турбуттарай диэн ыйытыы үөскээн тахсар. 30 сыллааҕыта, 1922 сыллааҕыта онно хуат иди. Билигин ол туһунан кэпсиэхпит, кылгас тохтолго барат, ол кэннэ көрсүөхпүт. Биһигиннин бииргэ буолуҥ. Бэл бу тоҕуһун сылларга биһиги оҕордохпитинэ туох да көҥүлэ суох тахсан кустуур, балыктыыр, көҥүл сылдьар курдук этибит. Оттон билигин тоҕо барыта буойуу-хаайыы буолла диэн элбэх киһи ыйытта. Ити ааспыт түһүмэхпит түмүгэр биир көрөөччү эмиэ уот харахха этэр. Кырдьык, биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит үтүө дьарык буолла дии. Билигин өссө сотору кэминэн мин саныахпар оҕолору бар балыктаа диэн ыыта сатыыр дьон буолар буолуо. Биһи оҕолор бу холобура арыйатын көлөнүүнэн тахсар буллаҕа дии. Ити бииринэн, иккиһинэн ити эппитим курдук тоҕо оччо быстраптар эрдэ киирбэтэхтэрий? Хэбэски былассаҕына диэххэ. Биэһин сылларга, алтуон сылларга тоҕо билиин кэлэммит биһиги ыстраабы элбэтэ сатыыбытый? Көҥүлү хааччахтыы сатыыбытый? Дьэ ол туһунан тоҕо эрдэ киирбэтэхтэр диэҥҥэ хоруйдуур уустук буолуо. Ол гынан баран оччолорготтон тайах даҕаны, балык даҕаны, куобах да элбэҕэ буолуо. Биир, бултуур киһи аҕыйах буолуохтаах. Иккиһинэн буоллаҕына, итини барытын хонтуруоллааччылар сокуон диэххэ. Сокуоннаах дьоннор нэһилиэк булчуттара, кырдьаҕастара бэйэлэрэ тутан-хабан олорор буолуохтаахтар. Холобура, ыыр кэмигэр балыктаппакка, куобах саас төрүүр кэмигэр бултаппакка, кус сымыыттыыр кэмигэр бултаппакка диэн сиэри-туому тутуһуннаран. Онтон билигин буоллаҕына... Айылҕа сокуонунан диэбит. Олох сокуонунан. Билигин буоллаҕына, оннооҕор балык ханна сылдьарын муус аннынан көрөбүт, тайахпытын этэбит, дронунан көрөн ханна турарын көрөбүт диэн, түүн тепловизоры холбооммут туох турарын барытын көрөбүт, куспутун барытын ити электромонок диэн ыҥыттарын ылабыт. Олохпут наһаа балысханнык сайынна түргэнник диэн этиэххэ наада. То ити куһаҕан өттүгэр туох өттүгэр диэн эппэккэ эрэ просто туох быһыынан технологически. Ол иһин була страптар эмиэ улаата тураллар, эккирэтэ хатаан диэммин бэйэм толкуйдуубун. Улаата холобура ити бултуур сайдыы түргэнник барда. Технология түргэн хайдыбыт ыстыраабына хабыта ханньыы курдук буола хаалла. Итиннэ эбиэм этэ. Те биир чахчы общественный эколог быһыытынан оттон дьон ханаабын дьоммор этиэхпин наада. Бу промышленность аара балысханнык хайынна. Ол иһин биһиги балык темата кэпсэтэбит, өрүстэрбит киттийдилэр. Ол баар. Анаабырга тиий, Халымаҕа тиий, спортивные чырыы дииллэр. Онтон буолла Бүлүү өрүс, Марха өрүс, оттон бары билэ сылдьаҕыт Алдан өрүс. Онон буоллаҕына ити өттүгэр ыстараабы үрдэтэллэрэ биир өттүнэн холобур балыкпыт ахсаана аҕыйыы турар. Аҕыйыы турар. Үчүгэй муораҕа балык сылдьар, ыраас уугабыт да. Онтон буолла биһиги өрүстэрбит бары киттийдилэр күүскэ. Ону баас чиэһинэйдик этиэххэ наада. Ол иһин балык аҕыйаата, балыгы элбэтэр биһиги туоҕу токуйдуохтаахпыт. Дьону куттаабакка, дьоммутун туохтаабакка дэлби эккирэтэ сылдьан ыстарааптаабакка. Ити эрдэппитин курдук профилактика үлэтин, дьэ маннык кэпсэтии, хэрэтии үлэтин күүһүрдүөхтээхпит биһиги. Онно сен этитэргэр даҕатан маны ыйытыы бар. Урут ыам кэмигэр балыктаан ыытыынан дьарыктанар этилэр. Билигин көҥүллэммэт дуо диэн. Ыам кини ыам кэмигэр Билигин оттон именно чааны киинэ көҥүллэммэт, именно бу бээлэрэ белгийскэй балык хаптаран аҕалан ыытар бээлэр функциялаахтар. Боростуой киһи Зарыбленияны зарыбленияны этэр. Биһиэхэ манна Чернышевскайга заводтаахпыт. Государственный завод. Кини буллаҕына 1970 сыллаахтан дьарыктанар. Основном Бүлүү водохранилищеҕа ыытар балыгын уонна Бүлүү бассейныгар, Бүлүү өрүскэ. Ити Бүлүүскэ ГЭС туппуттарыгар ол хорумньутун толуйаарылар онно туппуттара. Энергетиктэр. Билигин үлэлии турар хас сыл аайы манна хатыһыы ыытар кини. Хатыыс сайда турар. Хатыыс манна бэйэтэ маточный стада диэн оҥорбута 2019 сыллаахха. Ол таһынан манна Улахан Ааҥҥа Хаҥаласка федеральнай цех бар, рыбоводный. Кини эмиэ үлэтин үчүгэйдик аата диэхпин баҕарабын. 2018 сылтан бастакы сордорунан дьарыктаммыта. Билигин уже бүтэһик үс сыл, түөрт сыл буолла хатыыһынан дьарыктанар. Былырыын рекордунай 260 тыһыынча малек ыыппыта Лена өрүскэ. Олох Лена өрүскэ кытыытыгар турар. Онно араас онно бэйэтиттэн же алан ыытан биэр. Онтойда улаатары биллэр дуу? Оттон эффект билигин уон хүрбэ сылынан биирдэ половозрелай буолаллар диэн. Биологиятынан эттэххэ. Ол 60 сантиметрдаах буолар диye. Онто 60 сантиметрга дылы балай да 5 сылынан иин оччо буолар уже. Улаатыыга. Онно ити үлэ хас сыл аайы барынаада тохтообокко эрэ. Оччоҕуна биирдэ манна эффект баар буолуоҕа. Быстыбакка эрэ. Бүлүүттэн ыытабыт ити Чернышевскай завода уонна бу Лена өттүттэн бу главрыбвод ыыта олорор хатыыһы. Ол иһин федеральный центрда билинэр Росрыболовство бу саха иһэригэр именно хатыыһы Лена бассейныгар хайаан эрэллэр диэн искусственное воспроизводствон дьарыктанан эрэллэр диэн билинэллэр. Инне туохтаах эмиэ туох уустук оҕус. Биһим ити намҥа эмиэ зарыбление заявка биэрэҕин, ону тахханнар уугун үөрэтэллэр. Именно манна ханнык күөлү ыытаат диэн заявка түһэрэн. Ону таххан үөрэтэллэр эмиэ бу уонна балык үөскүөн сөп. Мин хобону этэбин. Холор биһи. Бу балык аһар кумахтаах хобо бадараана аһылыга хуох манна үөскээбэт иин диэн. Уонна ити Былырыын бээлэр аҕалан аһар. Былырыын Хаҥалас уонна Нам улуустарын күөллэрин үөрэппиппит. Манна заказтааммыт. Институт, институт биологии үлэлээбитэ, Академия наук. Оннуттан выборкалааммыт биэстии алталыы күөлү ыламмыт үөрэппиппит. Ыытыахха сөп диэбиттэрэ, Москвалар согласуйдаабыттара. Ити үлэни быйыл хаҕылыы сырыттыбыт, гынан баран тохомойуох иһин хобобутун сатаан балыктаабатыбыт, табыллыбата быйыл. Бастакы этаппыт. Иккис этабы манты күһүн оҥорорунабыт. Именно туох диэн, хобону расселение диэн. Би урудурукаттан өбүгэлэрбит ыыта сылдьыбыттара дии. Күөлтэн күөлгэ. Көһөрүү. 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 Оннук үлэни ыыта сылдьыбыт. Сөп, көрөччү бар, иссэххэ эфиргэ таһарабыт, үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, эфиргэ баргын дуу? Аха, түрден 2 38 97 эрийэн кэлэриҥ. Сөп. Аны туран буллаҕына, ити Чэ, биллэн турар, айдааннаах ыйытыы хэп. Итини биһи ыйытарбыт даҕаны хим биир оруннах дьаһанныбын. Холобура, биһи 160 тыһыынча диэбит дии. Ото тоҕо тоҕон уонунан мөлүйүөҥҥэ ыстыраап баар буоларый? Ити туох хайдах ааҕылларый? Ити коэффициент мин итини өйдөөбөппүн. Вот ити Туохтан Эбэтэр кини оччо элбэх диэн. Төһө балыгы ылбытыттан. Ар элбэх балыгы ылан холобур ити 106 тыһыынча улаата боростойто кудаҥдах уон балыгы хас буолар? Мөлүйүөн 600. 1 600 000 холобур. 100 балык. Онтукайын туох искэҕиттэн эмиэ ааҕыллар. Икки төгүл төгүллэнэр. Онтон эмиэ уголовнай туохха киирдэҕинэ, процесска киирдэҕинэ итиннэ туспа страптар эмиэ бааллар. Холобура. Ньиэрэс кэмигэр балыктаммыт булаҕына эмиэ двойном размере ааҕыллар. Иһигэр икралаах буллаҕына эмиэ двойной Холобура, онон бу ааҕыллар. Өлүөнэ өрүстэн уонна ити эппит өрүстэрбит бассейннартан ураты атын сиргэ хатыыһы туттаххына 480 тыһыынча страва. 480 тыһыынча. Кыһыл кинигэҕэ киирбит. Онон буоллаҕына ити биһиги билин өссө ити Ити хатыыс кыһыл кинигэ буолар. Биһиги ити билигин Өлүөнэ өрүстэн ураты. көҥүллэммит Өлүөнэ өрүс уонна кини бассейннары туһунан кэпсэтэ олоробут өссө. Россия үрдүнэн барытынан бобула. Ханна даҕаны. Сөп. Көрөөччү бар, истэбит үтөгээнэн. Алло. Алло, здорово. Рабо, истэбит. Үтүөкэһэнэн булуҥ улуһуттан бурсаттан тиийдим. Нэрэ баалай. Бу туох холобура бу сокуоннарга бу ылыллыга кыраты тохтуом онто вопросун биэрим онно буолла бу туох биһиги суверенитеппыт сотуллубута президеммит туох ылыллыбыта билигин үөһэттэн туох сокуон ылылларын толорооччу эрэ буола олорон ыстыраап сыанатын эбэн эрэһии буолбакка наоборот ыстыраап сыанатын норуокка боростуой норуокка туһалыы туһа түһэрсэр туһугар бу республика өттүттэн үлэ барара буоллар диэн көрдүүлээх. Уонна буолла бу биһиэхэ хоту ол улууска олорор дьоҥҥо кормовойга бу муора биэрэгэр туох хатыыс төһө киилэ көҥүллэнэр дуу или бу сиирбитигэр иһиннэхпитинэ уголовнай буолабыт дуу хайата хайа хайата биһи диэки хайыһар диэн ыйытыахпын баҕарабын. Болҕойон истибиккитигэр баһылар. Сөп, махтал. Участвовать эттэҕэ. Мин эппиэттиим инньэ. Ити Булун улууһугар биһиэхэ манна хатыыһы балыктыыр чааһынай дьоннорунан көҥүллэммэт. Учаастак ин пока суох. Биһи манна туох көрдүү сатаабыппыт КМНСтар диэн коренной малчин народа севера диэн традиционный балыктааһынан дьарыктаныахха сөп. Квоталыахха сөп. Онтон общинаны хатаан тэрийбэтэхтэрэ бэйэ бириэмэтигэр билигин ити ыыта сылдьабыт. Улуус главатын кытта хаҕалаатыбыт. Уонна Булуҥҥа элбэх тэрилтэ бар. Хатыыс квоталаах. Ол квотата билигин 10 тонна квоталаахтар уопсай. Олохтоохтор бары ол тэрилтэлэр үлэһиттэрэ. Ол квотатынан билигин балыктааннар айахтарыгар сиэн олороллор. Ол ата холобура ас быһыытынан бэйэҥ айаххын ииттэргэ көҥүллэнэр диэн. Да, былыргы соп ити күһүргэ сопхуос Булунская диэн бар. Булунская диэн бар. Квоталарынан үлэһиттэрэ, олохтоохтор аһаан олороллор. Аһаҕастык аннык эттэхон бүгүн бүгүҥҥү турукпут оннук. А так, в идеале были участок оҥороммут или традиционный балыктааһынан дьарыктанар община буламмыт тэрийиэххэ наада иннэ буон улууһугар. Иннэ үлэ барар, хайыахпыт, тэрийиэхпит условияны. Маны гыныхха, билигин буллаҕын ичи олох түлүпүөн өргөн олорор. Күндү көрөөччүлэр баһаалыста кыһырбакка хаһатаспаккаҕа тэрийиҥ. Хэп, эриэр буоллаххытына манна олох ол быыһыгар наһаа элбэх киһи эриэр буолан ылбакка халыктарын эмиэ хөп. Манна ыйытыылар киирэллэр, ону билигин түргэн-түргэнник били маннык опрос курдук хоруйдатылыахха. Сайын дэриэбинэҕэ илимниирбэр собону көҥүл ылабын дуо? Аадырыһын эттинэр бириэмэтин онно ханна тиийэбин диэн. Суох буолла дии. Билиэн эппиппит курдук илимигэр биир халаах буолуон наада. Уонна онтон икки илиминэн киирэн месячник буотах кэмигэр любой күөлгэ тиийэн балыктыыр көҥүллээх. Иннэ Төлөбүрэ иһин суох. Эбиэм этэ услуганы туох илимҥитин бирка бирка оҥотторор буллаххытына госуслугатыгар киирин. Үрдээх дөбөҥ. Поиск Үс күн иһигэр поиска хоруйун биэрэр. рыболовство диэн хоруйун. Ону таһаарыыга услуганы. Онно заявление толороҕут. Барыта борустой. Илимгит хараҕын, уһунун ыйан бараҥҥыт ыытан биһэҕит. Үс күнүнэн эһиэхэ нүөмэр кэлиэҕэ. Ол нүөмэргитин маннык аньыараҕа Хаста даҕаны хос хас биэр төрдүннээхи биэрэ суруйаҕыт уонна илимҥитигэр икки төрдүн холуур маннык икки төрдүннээн болту икки илим иккитэ биэрэн төрдүннээх. Оччону икки икки илимгэр кэлэр куоракка кэлэр иннаата. Олох олох дөбөҥ оҥордулар боростуой. Ол ата хас харахтаах илимнээхпинэн онну барытыр биир кылыстаахпын. Бэйэбит биир Холобур миэхэ бар онну харахтардаахпын арай табаарыһым ыгырда онно хайра участокка улахан балык бар 6 уона харахтаахпын миэ оһох мин госуслугуга киирдим 6 уона харахтаахха заявка бердим миэхэ 6 уонаахха бирка кэллэ. Сөп. Өссө көрөөччү бар, истэх суохха. Эфиргэ таһаарабыт, үтүө кэһэнэн. Алло, дорооболорун. Дорообо. Дорооболорун. Истэбит. Ньурба Савинова диэн ыйытабын. Мин ити Ил Түмэн депутаттартан ыйытыахпын баҕарабын. Ил Түмэн биһиги хаһан көмүскүүр буоларый? Биһиги ити ыстааппаҕын төлүүбүт уонна олохтоох наһыахтаахпыт дии саныыбын. Уонна уоллаанан биһиги хамнаспыт орто хамнаспыт төһөнүй? Онно штатный средний бар буолуохтаах штраф буолларын. Сүүрбэһит тыһыынча хамнастаах буоллахына холобура 10 миллионун хас сыл төлүөхтаахпын, или хайда буолуохтаахпын. Сөп, өрийн кэлбиккэр махтал, ити дөннө. Тоол туһунан кэпсэтэ олоробут дии. Хайдах гынан аччатабытый диye. Аччатабытый диэн. Уонна та уонна мөлүйүөн ыстараабы төлүүр курдук гынаттан хокуону кэһимиэхэ наада. Сыа хамсанан ормох. Хаамай туга инне хатар. Хүрүн ирдэбилэ ол гамман өссө төгүл тоһоҕолоон этэбин. Биһиги саха иһэригэр, саха норуотугар опсайынан наһаа күөмчүлүүр улахан ыстарааптар хуох буолуохтаахтар диэн оттон бэйэбит боломуочуйабытын туһанан үлэни ыытабыт диэн этиэххэ наада. Ыстараабы кычатарга. Сөп. Так, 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 так. Хатыыс уонна кээччэрэ ыстарааба биир дуо диэн? Биир. Кээчэрэ диэн улааппатах хатыыс буолар. Биһиэхэ учуонай дэрдэлэринэн манна стерлеттен вид суох. Сибирский осетр диэн биир көрүҥэ бар. Биир көрүҥ. Отон ити итиннэ айдан баа буолбута дии. Кээччэрэ хайдахтаан улааттаах хотус буолбат диэн. Отон биһи учуонайдар этэллэринэн официальный данныйдарынан үлэлиибит. Просто дьон этэр атын буолла дии. Саха иһэригэр стерлет диэн суох. Мундул атта сору болар диэн бар. Көрүҥ быһыытынан суох. Ол иһин буоллаҕына ити биһи кээчэрин туттубут бу кээчэрэ страва дигинэ стерлет страва түөт тыһынча. Ону инне диэннэр этэллэр, ону буоллаҕына билигин бу хака иһэрин иһинээҕи инспекция этэр. Бу стерлет буолбатах, бу улааппатах хатыс диэн. Онон ити стравынан барарба. Очо биһиэхэ стерлеттен балык суох. Итини үлэлэһэргэ ити иннибитиэр турар сорук буоллаайы. Баарын дакаастахпытын сөп ба. Ол гамман билин дакаастанар илигит науканан. Көрөччү бар истибит үтүө кээнэн. Үтүө кээннэн Хэп ити балык туһунан ыйытаары Дьэрэ. Биһи холобураттан бары балыгынан аһаан олорор биһи рациоммутугар да баар дьоммунар буоллахпыт да. Аха, ону итинник ол ол бачча балыгы сиэн хайаан дииллэрэ оттон оннук оннук мин холобура сөбүлэспэппин. Саҥарыҥы са. Ону ити олорор дьоннор холобура мин эппиэттэхтэрин баҕарабын холобура. Биһи аһаан олорор биһи дигинэн аҕыйах норуоттар буоллахпыт да. Балыгы сиэн хайаан биһи рациоммутугар оттон оннук балык баар буолуохтаах буоллаҕа да. Өп. Онон биһи балыгы хайдах да эспэппит. Сөп махтанабыт. Аты инне биһиги аһаан олорорго аны бобуллубат тех курдук боллубалаахпатта. Хуох оттон көҥүлди олуур собо. Бэс ииргэ бобуллубат. Бэс ииргэ норма бобуллубат. диэн бар. Ону эмиэ учуонайдар оҥорбуттара суточный норманы федеральный институт. Онно туох бар рациону потребноһы бартын учуоттаан туран оҥорбуттара. Аны те күрдүк күрүшүгүнэн балыктыыр олох. Сыл устата олуур. Туох да документ балыктыыр. Ким да бобуппат. Ханна баҕарар. Кыһынын удочка, Күрүшүгүнэн. сайынын спиннин, удочка, донка, баһалыста. Ол үшөө балыһыйхан баар болка баһалыста лицензия татласа хаптаран амсай. Тохто бобу Күҥҥэ хордоҥ биэс, обо 200 биэһэн. 200 биэһэн. Хаты хеп нормально ди. Ага. Алыһары холобур кыһытая удочканан хаптаран отон ки аягар сиир туохтан да Месячник диэн бобуллубат, билигин спортивный рыбалка көҥүл. Кыһын бол Кемигер илимниир эрэ көҥүллэммэт. Я илиминен балыктыыр бобул. Үрөхтээх буолуохха наада. Дьоҥҥо Үрөхтээх хатыаххын уонна баар буоллаххына үрөхтээх буолан хандал остуолга дьэ балыгар ааһын. сиигин. Аха. Маннык ыйыталлар хэп. Промвыловка субвенция тоҕо көрүллүбэтэ диэн. Балыксыттар хайдах буолаллар СПК куролар диэн. Маннык курдук ыйытыы бар диэтилэр. Аны ыйытах сеххор бар итинник курдук буолуо. Истэбит? Алло. Эфиргэ Алло. истэбит үтүө кээнэн. Хаңар хаңар эфиргэ баргын истэбит. Здравствуйте. Раба. Бу Арктический районтан звоннубут. Аха. Былырыын иһин буоллаҕына ба промвылов субсидия көрүллээччи. Афиналарга, балыксыттарга. Онтон быйыл тохтотон биспиттерге. Оччоҕуна бу балыксыттар хайдах үлэлиибитий биһи? Биһиэхэ бу Арктический райоҥҥа бензин иһин барыта сыаната ыарахан туох үлэһиттэрбитигэр иһин хайдах төлүүбүтүй? Самый арктический районнар балыгы доставляйдыыллар диye. Урумара, урумара итини чолкуйдубут да кем промышленный дөбөтөр атын. Промышленный балыктаһын. А промышленный балыктаһын була ди? Квоталаах. Промвылов. Вот промышленный ди. Минсельхозтан көрүллээччи. Сөп, өйдөннө, мактанабын. Бу эн ыйытыгын аахпыт эбиппин. Мактал аһариен көрбүккэр. Дэтине тугу хоруйдохпун сөбүй? Судургутук эттэххэ, тыа хаһаайыстыбатын госпрограмматыгар үбүлээһин көрүллэр итиннэ. Ол билигин хоох тиийбэт. Инник боросуйда эттэххэ. Тоҕо? Оттон үп тиийбэт ба. Государственная программа үп ситэ олорботох була. Быйыл эрэ барбатын. Ол хитериллиэхтээх хайаан даҕаны. Ылбыт бүтэлик ба. Оччотугар хады буолабыт. Оттон үп хаччы буолан. Аныгыскы чопчулааһыҥа хайаан да киирэн наада була. Ити хаччы. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын олордуон наада үп үбү үбүлээһини көрүөн наада. Арктическай улуус депутаттар күүскэ үлэлиэхтэрин наада. Оччо ити көрөөччү холобура Арктикаҕа бу дьоммун хайдах хамнастым диэн чопчу ыйытыы. Холобура пром ити балыктааһыҥҥа пром балыктааһыҥҥа быйыл хаччы көрүллүбэт диэн буолбатах. Үп тиийбэт ба. Үлэһэн сите хите көрүллүбэт, хите көрүллүбэт буолла дии. Ол аты перерасчет буолун сөп диэххэ. Буолун сөп. Истэбит эфиргэ таҕыстыҥ үтүө кэһэнэн. Алло, здорово, Здорово. Хаҥарабын да? А, баргын баргын ыйытыгын биэр баһалыста. А, ити промышленниктары тоҕо биһи ити закону көрөр дьоммут үлэспэттэрий, чааһынай эрэ дьон хырсаһа дьылларый? Ону биэрээри Промышленный тэрилтэлэр диэн да? Промышленный тэрилтэлэр өрүһү биһи биһи чааһынай дьон балыктыырбытынаар элбэх хоромньу оҥороллор буоллаайт. Сөп, махтал эрэн көрбүккэр. Дьэ, энни киһи тугу этиэн сөбүй? Ити өйдөбүл баар аха, куруут тэннээһин баар холобура эпти. Бу биир хатыыһы туппут киһи бачча ыстарааптанар диэн. Онтон сыалай өрүһү киттиппит бу промышленник ыстарааба биһэн тыһынча диэн. Ити норуокка олох күүскэ турар вопрос. Ону биллэн турар, итиннэ ити өссө түгүрөтөбүн. Хоромньу диэн, ущерб диэн. Ол аата буоллаҕына биһи чааһынай киһи холобура балыктаабыт барахсан юриһэ суох, адвоката суох диэн этиэхэ боростуойдук. Ол ущерба туох баарына хирэйинэн оттон оннук көтүбэһэн хаалар. Онтон улахан промышленнай тэрилтэлэр юрист үрдүөр юрист, адвокат үрдүөр адвокат уонна ущербаларын олох кыранаахтараннар ити итинник страпка тиийэ. Дьиҥинэн буоллаҕына бу экологическай кодекс быһыытынан, экологическай ирдэбил быһыытынан ыстарааптар үрдээх улахаттар ээ промышленниктарга олус улахаттар. Сүүһүнэн тыһыынча оҕото мөлүйүөнүнэн буоллаҕай. Хас эмит сүүһүнэн мөлүйүөн ыстараап. Ол ущербаны бу туппут киһи инспектор государство сулууспалаах киһи холобура дакаастыахтаах баһукка. Хаамай сүрүнэн нэһэтэр. Дигинэн ол промышленниктарга ыстараап кыра, чааһынай дьоҥҥо балыксыттарга улахан диэн буолбатах. Ыстараап улахан, үгүөрү улахан. Токкону дакаастаан бу киһи баччаны тугу хоромньуну таһаарда диэн суукка дакаастаан ол ыстараабы ылыахха наада. Тугу онно сытар? Сүрүн Мин эбэн этиэм этэ Андрей Михайлович эппитигэр биһэ ити почваҕа хоромньу оҥоһулуннаҕына ущерб шибатык ааҕыллан хайыыл төлөнөр. Киэнэ уустук. Онтон именно ууга бу специфика буолла. Өрүспүт бара турар, бу нефть, условно нефть тоҕуннаҕына да, ГСМ тоҕуннаҕына сүүрэ турар. Ону тэппиттэрин курдук юридически дакаастыыр кыах хуох ыарахан баай дакаастыыр. Ол иһин инспектордар били манна Хоромньу хуох диэн э хоромньуну оҥордо диэн этэр дакаастыыр. Дакаастыыр кыах. Бу манна сытар диэн. Тута тиийэн хараларыттан тутан ылыахтаахтар ба тута. Оннук элбэх инспектор хас биирдии били өрүстэрбитигэр туохпутугар хуох бу биһиэхэ. А балыктаабытыҥ буллаҕына олох бу баар Бу баар быһытар. Рыбинспектор холобура иннэ ми полномочиялаахтар өрүскэ ГСМ тоҕуннаҕына балыкка бу хоромньу оҥоһулунна диэн кинилэр аҕыйахтаахтар. Ону ааҕалларыгар учуонайдарын ыҥыраллар, фиксируйдууллар. Ол онно время барар уже пятновод нефтяной пятновод. Ону дакаастыыр ыарахан. Ыарахан оҕус. Спецификата не этэр. Ууга хоромньу оҥоһуллара. Ыстыраабы кыра буолан хаалар диэн да. Ущербата. Хоромньута. Хоромньута. Өссө холбуккара көрөөччүнү истэбит. Алло. Дороба. Хаҥар истэбит. Пожалуйста. Передача көрө-көрө просто иһим оргуйар. Ага. Балыктааҕар онно манна киирин диилэр. Сөп тоҕо ыйытылааххыный? А? Тоҕо ыйытылааххыный? Ити балыктааһыны, балыктааһыны уонна кустааһыны диэн ыйытабын. Дьэрэ, ыйыт аһа. Истэбит, эфиргэ баргын. Ити балыктааһыҥҥытын хантара Россия да Россия диигитти. Россия манна туох туохтаах этэ биһи саха иһи олоробут. Ата биһи Россия государствоты региона буллахпыт. Россия государствотын иһин биһи саха иһи олоробут. Иһигэр олорор дьоннон Сөп өйдөөтүбүт ыйытыгын махтал эрин кэлбиккер. Ата биһи бу ити ити көрөччү курдук сана элбэх киһи. Туруорсуу барыта ити хүннүнэн барар. Ити хөпкө этэр. Хөпкө ыйтар. Хаха иһэрин уратытын учуоттаан диэн биһи туруорсуу барыта оннук барара. Хаха иһэрин уратытын учуоттуохха диэн. Балыкка буоллун, атын даҕаны көрүҥнэргэ буоллун, наар итини туруорсар биһиги. Бу Российская Федерация бары регионнарын курдук буолбатах, биһи ураты условия олоробут диэн. Ону учуоттаан диэммит мэлдьи бу туруорсар докуменнарбытыгар барыта итини киллэрэ сатыыбыт. Ону хайа эрэ өттө учуоттанар, хайа эрэ өттүттэн болҕомтоҕо Аты уонна ити дьон холобура санааттыттахха били бу дьон туһугар диэн кыччата сатаан эһиги холобур үллэстэххит бу бары даҕаны дии. Атины баһарын биэри ханада буолах. Холобура бу ил түмэҥҥэ эмиэ эти этаҕын дии холобура Любовь Николаевич түөрт сылы быһа биһи туруорсаммыт билигин бу ил түмэҥҥэ киллэрдибит бастаан общественность хамсааһын таһарын дии. Оннук а. Ол аты булааны стылап кыччаатаҕына тута холубный дьыала буолбат диэн. Оннук. Ол иһин билигин оттон билигин түмүк очо хайдай страп кычча дуһуохту диэн. Ону билигин эттон этэбин дии бэс ыйынааҕы сессиябите пленарный мунньахта киллэрэбит, онтон ыытабыт. Ол кэнниттэн хоруйун кэтэһиэхпит. Депутаттар куоластыахтарын наада. Хоруйун кэтэһиэхпит, өйүөхтэрин наада бастан туран. Маннык ыйытыы бар. Туунан балыктыыр көҥүллэнэр не диэбиттэр. Көҥүллэнэр. Туунан көҥүллэнэр. Көҥүллэнэр, быраабыла бар. Онно эмиэ сууккаҕа бачча диэн Уточный норма бар. Норма бар да. Барыты кыраахтан. Дьэрэ көрөөччүнү холбубут, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө кэһэнэн. Уйбаан туран тайап. Дьэрэ. Санааларбын иһим эрэ, бии боппуруоһу. Өскөтө сокуон тахсара биир өттүнэн үчүгэй курдук этте. Окунама хайа да чааһа боростуой киһиэхэ охсуулааҕын ити норуот өйдөөн араас боппуруоһу биэрэрэ эмиэ чуолкай буоллаҕа дии. Мин санааларым манныктар. Бастакытынан, өскөтө сокуону таһаарааччылар эттэ, бу сокуоҥҥа эттэ, учуоттаабаттар эттэ, балык Көнньүнэн өлөр балык ары ары элбэх этте. Ол онно экология да эппиэттээбэт, сокуон сокуону араҥаччылааччылар да эппиэттээбэттэр Бу манна болҕомтону ууруохха наада. Хаһыат тыынчан туонна балык хорох хайдагыты Камчаакалар киҥин биэрэккэ бараҕалын өлө аалар хэтте. Бу хаха эригэр даҕаны оннук балаһыанньалар эмиэ тоҕус толорулар хэтте. Ону сокуоҥҥа тоҕо киллэрэннэр бу сокуону араҥаччылыыр дьоннорго бу экологияларга, учуонайдарга эппиэтинэс эппиэтинэс үктэрбэттэрий? Янаат. Сөп, махтанабыт ирэн кэлбиккэ. Дьара. Ити Уйбаан Турантаев эпкетер депутаттар билигин Госдумаҕа буоллун, Ил Түмэҥҥэ буоллун кимнээхтэрий? Спортсменнар, артыыстар, атын эйгэ үлэһиттэрэ холобур. Уонна үксүн, үксүн, уонна тэрилтэ халааччылара. Ил Түмэҥҥэ тэрилтэ салайааччылар үксүлэрэ депутаттар. Ону буолла мин этиэхпин баҕарабын. Юрист депутат аҕыйах олох. Онон хас биирдии быыбарга токкуйдуу-токкуйдуу быыбардыыр буоллуҥ. Юрист үөрэхтээх, окуону кытта тэҥҥэ хаамсар киһи киһиэхэ куоластаан норуот интэриэһин эһиги туруорсуохтааххыт. Ону юрист ирдэһэн туруорсан, ону ситиһиэхтээх. Биир эрэ мүөтэ хаалла, мүөтэттэн кыра, онно ыйытах сүөм эрэ, тоҕо хатыыс муксун эрэ, чиир омул балык хоту оттуйар олорорго тоҕо страба кыччаппаттарый диэн. Оннук хамсаан бар буолан сөптөнөр хош. Буолуон сөп. Аха. Дьэ уонна хаамай хүрүнэ туга тэбити дьоммутугар Андрей Михайлович этиэххэ хаамай туга тэбити аҕыйах сөкүндэ. Хаамай диэ. Оттон хип билигин билиҥҥи таһымҥа бар быраабыланы тутуһан Дьиэхпитин наада. Бара өттүгэр, бара өттүгэр. Ирдэбиллэри сиэр быһыытынан. Айылҕабытын харыстыахха, окуону тутуһуохха. Сөп. Бүгүн ичэ этиллибитин курдук сиэр-том диэн эмиэ баар буолуохтаах диэн, онон айылҕа олох сокуонун тутуһар, кэбиһэр, кэһэр табыллыа тутуһар наада диэн. Манна даҕатын эттэххэ, оттон биһи Россия судаарыстыбатыгар олорор дьон буоллахпыт буолуо, онон буолабыт, онон биһиги сокуоммутун